ei ole siin sõitjaid olemas. 10 aastat tagasi oli 99% sõitjatest neid, kes kasutasid Nõukogude mototehnikat ja sõitsid uraalidega. Tänasel päeval on ainukeseks sõitjana jäänud siia veel kärnatajad, kes hoiavad seda traditsiooni elus. Muidugi tegemist ei ole enam klassikalise uraaliga, vaid tegemist on mootorrattaga, millel on väga palju ühist uraaliga, aga mootor on keeratud hoopis mootoriga. Tegemist on veemootoriga, mitte siis mootorrattaga, millel on traditsiooniliselt kopsermootor. Aga siit ta läheb. Kannataja! Raadi! Tuli nägi ja kohe ei kukkunudki. Ja sai kirja aja! Emaga näed, nii vägev! Vaat see on tore, südame teeb selle mulle saata, sest see on midagi nii toredat, et kärnataja sõitis mäe poole. Ahaa, rahvas tahab teada, mis aeg oli veel. Klubi, kes kutsub ennast süüdimatuteks ja süüdimatud on esimesena teie ette välja pannud ei kellegi muu kui Kõlla. Ja Kõlla sõidab FC8-ga ja tema puhul on alati olnud tore vaadata seda, et tema nagu ei ole see mees, kes gaasi rutskast lahti laseks. Tema ikka keerab gaasi põhte ja nii jääb. Paar korda on mootorrattas alt pidanud ja rattal on tulnud metsas järele. Aga näed, Kõllal on selline lugu, et Kõlla otsustas, et ta seekord piisavalt suurt hoogu sisse ei saanud ja tahab sõita veel. 5,9 sekundit on hetkel tal sõidetud esimesest ajavõtu kohast, aga selga, nagu te juba ilmselt kõik olete aru saanud, täna mingeid tegusid ei tee. Vähemalt 7 ja pluss sekundiga või vähem kui 7 sekundiga, siis on alt ja selle sedestaali peale. Mingi teistsuguse füüsikaga või mingi teistsuguste reeglitega. Igatahes ei ole see hetkel kõige kiirem aeg. See Jummi! 6,0! Ta võib näidata teile, kus kohta need asjad kanda tuleb. Kõige hullem on see, et hommikul vaatasin, ta võiks sõita ühel pool. Sama nii kui hull. Ma arvan, et te võime mul seda keskmist näppu. Aga ma oskan ridade vahelt lugeda. Ära tule siin solvama midagi. Siin kõrval on mehed, kes nalja ei mõista. Showklass ja rataks on tal Saksisvee R400. Tundub, et isegi läheb vändast käima. Selliseid rattaid liiga palju meil ei ole olnud siin. Aga väga ilusti tühikäigu tasakesi tuksub. Ja hetkel oleme jõudnud siis sinnamaani, et esimene tiir on meil läbi saanud ja nüüd tuleb korrastada natukene mõtteid ja super, kurat, super. Ära jalale viga. Ei andnud, jah?
mäejulgestajad tundub, et on oma koha peal olemas ja stardikohtunik on ka oma koha peal olemas ja varsti saame edasi minna, sest et andke kannatust mootorrattaga ja otsustasid hommikul aknast välja vaadates esimene tiir on läbi saanud ja juunioril on sõitnud 6,5 sekundiga ja väike 6,9 ja võis olla juba alates septembrist TV6-s igal neljapäeval näidetavas ülevaatesaates. Meil on jäänud veel see võistlus siin ja kindlasti on tulemas veel Võrus öine mäkkerjõuduvõistlus, järgmise nädalavahetuse Kukemetsa mäkkerjõuduvõistlus ja mootor on ära parandada. Ja loodetavasti Karro ei ole üldse mitte midagi, mida peaks panema. Saab veel täna sõita, nii et vähe pole. Väga tore oleks sõita ka meedikute vahel tiksakki, aga ma arvan, et meil ei oleks selle üle hea meel. Kusjuures meil ongi mitu sõitjad, kellele väga meeldib otsa sõita mäejulgestajatele. Meil on kohe mäejulgestajate lemmikud on sellised. Süüdimatud mitu korda on neid seal taga ajanud, meil on mägev. Aga siit on minemas ei keegi muu kui Indrek Kuusk ja suur aplaus ka meedikutele. Aitäh teile! No mine ka. Siin Põhja-Eestis teil ka teadmiseks. Päris pikalt juba tegema. Sinna ta jäi, see oli väike muik. Aga endiseks on see, et mäelippu on välja jõudsud. Hannes käib seal ära 6,5 sekundiga, 5,5 sekundiga. Teil on jäänud esimene